Jiem nziex hieh gorngv diuc nzung, maiv oix gorngv zungv gox daaih qiex maiv kungx muangx zungv gorngv i diuh. Hnangv deix diuh yaac oix korv-lienh mbatc saeng nyei deix jiex gorngv i diuh, gorngv joux nzung daaih laengz deix diuh nyei en-zingh nduov deix diuh. Daaih zaangc nzangc nzangc, muoz-doic mbenc oc. Haaix muoz-doic en-zingh aac, se guaav maah nor ninh nor. Naamh nyouv maiv nzoih, leih go win nor. Haaix sorngx lueic liouc daaih hnangv suiv oc puonx nor. Muoz-doic en-zingh aac, yie se guaav oc. Zinh nyei naaic maanc doic guaav liouh fiem oc. Nqa'haav yaac jiex yaac paav ei oc. Dorh nzauh, dorh nzauh yaac jiex zaaix yaac taux. Nyanc nyanc doh zingh aac, naaic noic aac yoc. Haaix yie leiz dorh nzauh se naaic noic njang oc. Zeiv laangc yaac ziouc aac, yaac duqv aac kiv oc. Haaix sienx duqv fiou daaih, za'kuonx lungh nor fiem oc. Buangh zuqc aac, sueqv nyei naaic kuv jiex nyei nor. Buangh zuqc orv nyei naaic, buangh zuqc orv nyei naaic, se sorngx lueic liuz oc. Nyiemc njaaux haaix diuh aac, oix zuqc tingx oc. Nyiemc saah haaix diuh, oix zuqc haengh oc. Dauh dauh aac, oix muangx aac, ziex mienh nyei waac oc. Ih duqv dauh nyei naaic se daav maah binc nor. Dorn sieqv dorn mbuangz laangh mangc gorx mbuo gorngv diuc nzung laengz en-zingh. Torv duqv naamh kuaaiv dorngx jiex maah buv oc. Heh, torv duqv nyei kuaaiv dorngx buv fiuv oc. Dangh naamh maah, dangh nyei, dangh jiem maah buv oc. Siou naamh maah, za'buoc nyei dorngx yaangh jiem oc. Siou duqv naamh kuaaiv duqv buv siou oc. Naamh kuaaiv nyutc zaiv kanv nzoih niangh oc. Yietc niangh ei laengh en naaiv cin ninh naaiv guaav. Naamh nyouv en zingh aac, se guaav maah nor ninh nor. Binv mbuo liangx kuaaiv liepc bieqc maah biouv. Siou wuov nyei jaax-zingh aac, se i bung heuc. Yienh weic aac, yaac i naaiv yaac zuqc tiuv. Doqc liuz aac, yie ninh se maanc nzuonx winh nor. Siou wuov nyei jaax-zingh aac, maaih kuv aac weic oc. Hei yietc niangh aac, se wuic nzuonx cingx mbenc nyouc. Gauh mborqv heix mbuo mienh huaav kuaaiv wuic, zungh gorngv diuc nzung daaih laengz gauh mborqv nyei en-zingh. Zinc buv longc ndiev duqv baengh aqv dangh oc. Hei gorqv-jaax sic weic duqv nqemh naaiv yoc. Gorqv-jaax zingh aqv, cin ninh naaiv guaav. Gan mborqv en-zingh aac, se zorngh zieqv en nor. Gan mborqv en-zingh aac, maaih ninh naaiv guaav. Nqaeqv liuz aac, yaac in naaiv nquanh hmeiv biouv. Nqaeqv liuz yaac in naaiv nquanh youc zaix oc. Hei yaac zuqc dorh nzauh haaix louc biouv. Yie zaqc horpc mbienv aac, liepc bienv biouv. Biouv nzaaih nzuonx wuov cingx nqemh nyouc. Mienh weic aac, yaac in naaiv ceix nzanc aac seix oc. Hei weic zuqc yaac in naaiv ceix nzanc oc ceix oc. Dangh zuqc ceix yunh aac, nqaeqv sen aac suiv oc. Ziuc ziuc aac, yie lueic zorngh liuz oc. Ziuc nyanc biouv cunx naaiv nqormh mueic biouv. Hei cuotv nyieqc biouv tov naaiv sorng lueic liuz. Haaix bun naaiv baav baav yaac mv hiuv nzaic oc. Yaac mv hiuv guv niangh zaeqv bing. Yaac mv hiuv guv niangh zaeqv louc oc. Guv niangh ziouc yie lueic sorng liuz. Torqv duqv aengx naamh kuaax za'gengh naaiv biouv. Torqv duqv aqv, nyouv kuaax za'gengh cuotv nor hiaangx oc. Jaax taux ei nyei ninh naaiv gauh nyienc ziqv oc. Haaix ih duqv ei dauh nyei naaiv nyanc haaix nor yangh oc. Nyanc yie yaac beiv cien niangx ziqv oc. Zorqv youz maaih diuh kuei zinh nor nzauh. Nyanc njaaux haaix diuh oix zuqc cingx oc. Haaix nyanc njaaux haaix diuh suonx haaix diuh. Dongh yie naaiv tin jangx aqv, dongh yie naaiv yie. Haaix yaac maaih haaix nyungc nor duqv nqemh nyouc. Yietv binc naaiv biouv cun naaiv, fiem binc naaiv bangv oc. Haaix yietv binc naaiv bangv daaih sorng lueic liuz, bangv zuqc ei cai yunh gorqv zeiz yaac zaix oc. Yiem yunh naaiv bun nzaav lunx hmuangx ziouc. Torqv zuqc ei naamh mienh naaiv, naamh maengc aac guei oc. Haaix torqv lorqc aac, nyouv jiex naaiv nyouv maengc oc. Nyouv zaah torqv saeng nyei hnyangx nyei oc. Haaix niangh zieqv yaac niouh zuaih oc, biouv hiaangx louh. Nyanc niangh jaax dongh aac, yaac zuqc ziouc. Niangh zieqv jaax daaih yaac zuqc haengh nor. Beih laangh yaac siex naaiv niangh zieqv waac oc. Gorngv sieqv liouh nguonv naaiv cin baeqc njuov nor. Haaix nyungc fiem aac, jangv njuov nor, jiex nzaangc zingh. Ndaapv zuoqc ziuc zuangx aac, cingx diuh yie oc. Nyeic kuonx aac, saah lorh tongx ninh nor dorh. Tin-njang nziouv kiv cuotv muonz naaiv gaax nor. Haaix kangx liuz aac, baeqv bung sorng lueic liuz, hnangv sieqv sorng nqaai aac, sorng gorngv taux. Hnangv nyouh caqv siqv, siqv nyouh pou. Torv naaiv maiv duqv buoz yaac ih naaiv nzaic oc. Haaix lorqc nyouh bun jeiv hiav nyei oc dorh. Nyouh zien naaiv beiv hnangv aac, uix hinc naaiv zaih oc. Jangx dorngh buoz daaih gorqv mbuo tin nor. Dongh ganh naaiv jaax liuz cunx nyouc aac taux. Ziec cunx aac, baeqc biuv kuinx mbiouh mbiouh. Nyanc weic aac, ndau yie naaiv bun daaih naaiv guoqv oc. Biuv weic ziec cunx aac, bun louc yoc. Dorc nzauh ziex dorc nyanc yaac maaih hiuv oc. Haiz nyanc naaic yaac hiuv laengz nqemh nyouh. Cih baac naaiv ndongc hnangv kiv saav yangh oc. Haiz kiv siqv meix bei siqv mueiz diex mor. Gorngv zuqc borqv daaih naaic, gorngv duqv buonc nyei gorn nyei. Buonc nyei. Borqv nzengc, nzengc aengx duqv yietc mbaeqv. Duqv nyei. hnangv yie mbuo mingh hnangv baamh dorngh daaih nyanc wuov, yie mbuo duqv tin horpc div. Nongx daaih, mbatc saeng nyanc daaih, heuc yie qiex jiez gorngv zuqc nzung daaih laengz ndiev m'zing. Yie mbuo a'nziez oix gorngv se fun-fungc gorngv. Doix zaangc zaangc zaangc, muoz-doic aac, mbenc nor. Hei muoz-doic m'zing aac, da'guav maah nor ninh nor. Naamh nyouz maaih nzoih leih go aac, win nor. Hei zorngc luic aac, liuz daaih hnangv suiv oc buonc nor. Muoz-doic m'zing aac, yie se guaax oc. Hei cin ninh naaic, maanc doic guaax liuz douc oc. Gu'nyuoz yaac jiex yaac paav ei oc. Hei dorc nzauh yaac jiex zaaix yaac paav. Yie nyei naaiv dorc nzauh naaic noic yie oc. Hei yie leiz dorc nzauh naaic noic oc, njang oc. Beiv laangc yaac biouv, beiv laangc yaac biouv, yaac duqv kiv oc. Haaix sienx duqv biouv daaih biomv zaeqv nzauh. Buangh zuqc zaeqv nyanc kuv jiex nyanc oc. Hei buangh zuqc suonc nyei, buangh zuqc orv nyei, buangh zuqc orv nyei naaic, se zorng luic liuz oc. Nyanc njaaux haaix diuh oix zuqc tingx oc. Nyanc sai haaix diuh oix zuqc hengx oc. Dauh dauh oix muangx ziex nyienh waac oc. Hei ih duqv dauh nyei naaic, se zorqv maah bin nor. Tov duqv naamh kuaaiv dorngx jiex maah buv oc. Hei tov duqv nyouv kuaaiv dorngx buv siouc. naaiv meih baauh nyouv baauh jiex maah buv oc. Ziouv naaiv maah buoz nyouv dorngx yaac jiex mor. Ziouv nduov naamh kuaaiv duqv fuqv siouc oc. Naamh kuaaiv nyouv zaeqv kanv nzaeqv niangh oc. Yie niangh laengz naaiv zinh ninh guaav oc. Haiv naamh nyouv aac, zingh aac, se guaav maah nor ninh nor. Zinh mbuo liangh kuaaiv liepc jiex maah ziouv oc. Haiv ziouv wuov naaiv jaax-zingh aac, se i bung oc heuc. Yienx weic aac, yangh i naaiv yaac zuqc tiuv oc. Haiv doqc liuz aac, yietv ninh ga'naaiv nzuonx oc, winh nor. Guenx fouv paaiv daaih yaac zuqc tiuv oc. Guoqv naaiv hungh njaaux liuz duqv nqen naaiv yoc. Guenx fouv, guenx fouv njaaux daaih cingx ninh nyei waac oc. Haiv cingx ninh naaiv maanc waac guaav liuz bieqc mor. Zinh buv lungh ndiev duqv baengc dangh oc. Haiv gorqv-jaax sic weic duqv nqen naaiv yoc. Gorqv-jaax zingh aac, cingx ninh naaiv guaav oc. Haiv gan mborqv zingh aac, se dorngc siqv oc niangh oc. Gan mborqv zingh aac, maanc ninh naaiv guaav oc. Haiv gaeqv liuz yangh i naaiv da'nguonx haiv ziouc. Gaeqv liuz yangh i naaiv nguonx youc zaih oc. Haiv yangh zuqc dorh nzauh haiv louc biouv. Yietv zaangc horpc yie naaiv liepc bieqc maac biouv. Haiv biouv nzaih nzuonx wuov cing wei naaiv yoc. Yienh weic aac, yangh i naaiv cuotv nzangc naaic seix oc. Haiv weic zuqc aac, yangh i naaiv cuotv nzangc nor cai oc. Zangc zuqc cai yunh leiz go win nor, zangc Yie dorh nyanc nzuonx nor, winh nor. Bin mbuo liangx kuaaiv liepc dien aac biouv. Juqc nyei naaiv biouv cunx naaiv nqormh mueiz aac biouv. Haeqv cuotv nyei aac biouv cunx naaiv sorng lueiz liuz. Kuaaiv bun naaiv baeqc baeqc yaac hiuv nzaic oc. Haeqv yaac hiuv guv niangh zaeqv binc nor. Yaac hiuv guv niangh zaeqv louc oc. Haeqv guv niangh ziouc yie lueiz sorng liuz. Torqv duqv aeqv, naamh kuaaiv zaeqv winh biouv. Torqv duqv aac, nyouv kuaaiv se jaax cuotv nor hnyangx. Jaax taux nyei ninh kaux nyei naaiv ziqv oc. Haaix ih duqv eix dauh nyei naaiv nyanc haaix nor yangh. Nyanc yie yaac beiv cien niangx aqv ziqv oc. Haaix zorqv yaac maaih diuv aqv, za'kueiz zinh nor nzauh. Nyanc njaaux haaix diuv aqv, oix zuqc aqv pingx oc. Haaix nyanc njaaux haaix diuv, suonc haaix diuv oc. Dongh yie naaiv tin jangx aqv, dongh yie naaiv yie oc. Haaix yaac maaih haaix nyungc nor duqv nqemh yoc. Yie binc naaiv biouv cunx naaiv, bienx binc naaiv zaangv oc. Haaix yie binc naaiv lauh jaax maaih suov lueiz oc liuz. Zaangv zuqc aqv, cai yie naaiv gorqv zeiz aqv, zeiz oc. Yiem yie naaiv ceix nzangc nor lunx huaang ziouc. Yie nyei naaiv dorh nzauh. Cuotv muonz naaiv biouv cunx nqormh mueiz aqv biouv. Cuotv muonz naaiv biouv cunx naaiv nqormh mueiz aqv biouv. cuotv nqoi.